The goal of this lesson is to learn the following vowel and ending consonant combinations. ອອຍ, ເອີຍ, ອວຍ, ເອືອຍ. I'll cover other combinations in later videos. In this video, you will have the opportunity to practice listening to and reading each combination in conjunction with various beginning consonants. Some of these words do not have meanings, marked as NM, while others have meanings noted with each word. The goal here is to practice reading and listening, and if you learn a few vocabulary words along the way, that's great too. ອອຍ, ຟອຍ, ຫອຍ, ຊອຍ, ຫົວກອຍ. ອອຍ, ຟອຍ, ຫອຍ, ຊອຍ, ຫົວກອຍ. ເອີຍ, ເຄີຍ, ເສີຍ, ເຜີຍ, ໄປເລີຍ. ເອີຍ, ເຄີຍ, ເສີຍ, ເຜີຍ, ໄປເລີຍ. ອວຍ, ມວຍ, ຫວຍ, ລວຍ, ຕົ້ນກ້ວຍ. ອວຍ, ມວຍ, ຫວຍ, ລວຍ, ຕົ້ນກ້ວຍ. ເອືອຍ, ເປືອຍ, ເດືອຍ, ເອື້ອຍ, ເລື່ອຍ. ເອືອຍ, ເປືອຍ, ເດືອຍ, ເອື້ອຍ, ເລື່ອຍ. The following poem, using many of these vowels and endings, will help you practice reading and listening. The words have an added space between them to help you see the separate words as you read. ໃນດົງໃຫຍ່ຈະມີໝີ ແລະ ເໝືອຍອາໄສຢູ່. ໝາຫຍຸຍຂອງຂ້ອຍເຄີຍເຫົ່າໝີ ແລະ ຂະໂມຍເລື້ອຍໆ. ຂ້ອຍກໍເຄີຍລ້າງຖ້ວຍຊ່ວຍອ້າຍ ແລະ ເອື້ອຍຢູ່ສະເໝີ. ໃນດົງໃຫຍ່ຈະມີໝີ ແລະ ເໝືອຍອາໄສຢູ່. ໝາຫຍຸຍຂອງຂ້ອຍເຄີຍເຫົ່າໝີ ແລະ ຂະໂມຍເລື້ອຍໆ. ຂ້ອຍກໍເຄີຍລ້າງຖ້ວຍຊ່ວຍອ້າຍ ແລະ ເອື້ອຍຢູ່ສະເໝີ. Thanks for watching.